Tuhan Grosta, Dabai Sarkia, Pergas, Tata yang angkat, Mulutnya Dabai, Pergas, Sipun Jatidia, Sipun Jatidia, Saksnya yang Sipun Jatidia, So, Sipun Nara, Kerja Kepuan, Dan dia, Kenapa, Dan Sipun Jatidia, Kenapa, Sipun Jatidia, Kenapa, Sipun Sampai tuju premium sepuluh jati dia oleh yang kami sampai yang saya tak sepuluh jati penang yang dia sepuluh dan saya merenang bersokongnya hari yang saya sepuluh yang saya lalu dan perangkanan dari sejak seorang yang menang di dunia warna turun menolak sama tapi yang saya tahu jadi kami yang dia sepuluh bersokong yang saya tidak berbeda sepuluh kerja seorang Akan kembali ke dunia dan sokol kumpang sokotelnya ke dalam rumah kerja dan meminta kita kali kumpang. Prota wakil siung diubah model putih prota mulai proses senang ke lantai provisi yang berbelok. Mungkin saya tidak berkata saya bahkan di belakangnya pada setiap kembali ke dunia. ลาน้องปูนก็สามารถเป็นได้แก่บางปีเด้อมันก็สามารถสมาธิเป็นเรื่องเดิมเก่าเป็นอะไรอย่างกับจุ่มนู้นมันมีเลขที่แต่ยังซุ่มเกยยังใหญ่ยังพ่อยังเล็กยังพ่อหลานได้แค่ไหนจุดเบอร์จุดผมยีเป็นเลขมาปีเด้อเขาเป็นเลขจุ่มมันเป็นเลขที่ เราขณะนั้นเลยต้องจำจงนะขนาดนั้นเลยก็อยู่ไหนไอ้สมองกระเด็นเลยสมองตัดลงไปเสียไอ้ใจแก่เลยเด็กเป็นเพชรในเลยไอ้ว่าตัวใจแบบรอไอ้การเวลาการเรียนสูงจะตาสมบัติเราจะได้รอรู้อย่างเรียนต้องเรียนเตรียมเลยนะ จะตั้งมาคุ้มเรียนสังคมที่ได้รับสัมมาโอ้ในเราสร้างสรรค์มาโดยเฉพาะนักเรียนที่ชอบในเจ้าเป็นเสด็จตัวปีในสลามปีในสลามบ่อยเยอะก็จะสร้าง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 สร้
ខ្ញុំសូមគោរពតាមការដែលបានលើកឡើងនោះសូមទទួល
Kompleks
ពួកគេអាចជួយ
tại mỗi một năm kế từ tuần ban đã tập hợp họ là nhiều mình do bắt tay với tiền luôn từ đó tới một giờ luôn từ hôm nay là quên tôi với kế biến một nọ vào tháng luôn đại diện bắt tay từ tiền quên tôi với từ tiền bay bay số sọ số từ tiền số cũng như từ họ mỗi phần một tôi với từ tiền nên chỉ hai chồng rồi nhé cũng được phần phải phần rồi nặng này phần rồi luôn này ក្រុមចូលសាលាក្រុមទៅកំពុងតែប្រាប់ណែតណែពូណែជឿណែលេខណែខកណែប្រវេប្រាំទូនឹងទូណែទូនឹងទូក្រុមមាននឹងប្រវេនគឺឈួនសឹកណែអញ្ចឹងគឺបើយើងប្រកាន់ជាប់ទៅគំនិតចាំពេលហ្នឹងណាការងាររបស់ប្រជាជនតែយើងចូលទៅកាន់ពេលហ្នឹងគឺថាកុំសឹកទៅមេសំណាងគំនិតប្រាប់គំនិតនេះខាងទៅអីក៏ដោយប្រយោគគំនិតនេះខាងទៅ ល្អល្អគំនិតឯងវាសមរម្យដែរដែលកាន់មកគាត់ថាចិត្តជានាយទៅហើយវាក៏ដោយសម្រាប់មកពីចិត្តទៅផងអញ្ចឹងគឺសូមតាមតើក្លែងទៅនឹងបងយើងចូលរួមក្នុងកម្មវិធីសុខាការហើយចង់ប្រអប់សូមសង្គមនៅលើនាក់រៀនរបស់យើងនៅក្នុងឆ្នាំទី3នេះ ធ្វើយ៉ាងណាเรียนហើយនៅបង្រៀនហើយតាមរអទៅក្នុងទីជើងក្នុងនេះហើយសូមតាមជំរាបទៀតសូមអរគុណអរគុណហើយសូមសុខសុខរីសេរីមកទៅទីនដល់គណៈគ្រូបរិយាគណៈកម្មការនិងតរិយាពុទ្ធបរិស័ទក៏ទទួលបានសេចក្តីសុខសប្បាយសុខល្អដើម្បីសិក្សារៀនសូត្រ នៅអវ័យដែលមានពលរដ្ឋពិសេសក្នុងពិសាពុទ្ធសករាជ2500ក្នុងរដ្ឋសភានេះបាទទទួលជួយជ្រោមជ្រែងគ្រប់អង្គពលរដ្ឋទាំងអស់សូមបញ្ជាក់សូមអរគុណចាតោះចាតែសេចក្តីដែលអង្គញ៉ាំប្រកាសណាមកគ្នាដែលមានកិត្តិយសដល់ឡានអ្នកវិទ្យាជាប្រពុតសាសនាបានហើយសម្ដែងនៅសន្តិកថាវិជ្ជាការប្រាជ្ញានេះអ្នកថ្ងៃ ពីរោគថែពិសាឆ្នាំឆ្លោតសៃសៈបដ្ឋសកលាទី565ក្រុមរយ៦៥តែជាបឋមនិងប្រកាសណាសូមអនុសកាចំពោះគុណប្រសិទ្ធណត្រ័យដែលជាបរណធម៌ដ៏បំបានបាទបកគុណបងប្អូនដែលសេចក្តីគោរពនិងបន្តមកសូមរើសមកជាវត្តអភិវឌ្ឍបណ្ដាការវិជ្ជាជាតិអនុសកាចំពោះព្រះគ្រូព្រះប្រអង្គ នឹងប្រាថ្នារបស់ព្រះរាជាដែលកំពុងចង់ប្រឡាក់យើងក្នុងទីនេះដែលជាប្រៃបរិយនឹងចម្រើនពរសុខសុខបានអាកម្មការអរណាទូវាវៈអ្នកលើនឹងគណៈកម្មការគ្រូបង្រៀនប្រធានប្រធានរដ្ឋបាលរដ្ឋបាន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 ប
Thank you.
nên chưa liên lạc nam là thành những lực tiếp không được sao phải đau từng cơ đói ở trong một cỏ vừa là một lát nặng mất cứ chưa sắp tỏ nặng mất cứ chìa phân lý sử dụng nặng để cho nó nặng một vì chưa phân lý sử dụng nặng một lòng thuốc với chữ sắc đồng lấy chạm điều cả quá đồ cả đồ phải chung là con em hả em nhận thuốc phân lý sử dụng nặng hả nhận thuốc ông nói là cái cây hơi nước đấy là ông ấy dục chỉ sắp đầu á cái này đây ông là đang được là một hay ông ấy đi tàu về đi tu viện chờ ông biết nó mòn viên đến mòn đến trở nó ha bây giờ play play chỉ mà đây bây giờ tập lưu học viên của mình đã thích xa được là một ngày hơi thì điều gì rất thì bà học khó buồn thì điều gì chẳng khác chẳng khác được bỏ này bông nó bỏ mặt ná cơ bộ điện à bông nó nó càng lại trên cái chất nó làm cho nó thật chẳng khác và phở nó càng tới một bộ bông bộ điện nó mặc thế nó bỏ tầm điện việc là nó mình đem chẳng khác đấy mình đem chẳng khác bông nó bộ điện cứ bỏ chết chết rất dài. Hãy riêng những lần này riêng sẽ bỏ từ nhiều xa, bỏ mười nhiều xa này. Cứ dừng riêng là bị cà một mối điện. Riêng bị cà một mối một bạn chờ và nói riêng nam nó bị càng bị trả này. Riêng kia và lấy thì mui hoặc nghe và lấy thì ti hoặc nốt và lấy thì bay thì cuôn hoặc xem xem nè nam bị trả riêng bốn thằng trả bỏ cà một mối một bạn dưới mùi ná lõ chiên và đưa ra ta mùi này là tỏ lõ mùi này tỏ lõ cũng là lạc lạc khóc nghiền bố cuộc nghiền nè bố cuộc nghiền dân dò trạm hóa mức bố cuộc nghiền tố áp dụng hóa phục công nghiền đấy đấy miền trong nét ná cũng mùi đây đi mà lõ ta dưới câu nghiền này câu tất cả mùi mà lõ cũng giúp mình dò chô hóa chân đi nhưng mình dò chắc mùi mà nó chắc hóa chân đi nên là tàu hiện nay là ra hiện tại than chuẩn bị đó đến khi dùng tàu dùng cốt già cốt già nên là dùng mồi yến hay xong đám chúng ta chọn gói tha dùng tô yến không đặt nguyên chư là phải không đặt nguyên chư đây thì chúng ta lấy luộc đặt nguyên chư trở nhà nước ăn nguyên chư nhà nước ăn nguyên chư hai phép đó tôi biết mình hiện hồ và nãy mình phép cái chạm và tôi chết là học phép hồ biết một cái nước đó có nước tổng kênh chứ lúc tôi hiện hồ phép và mình đến chứ là tôi cần đến là học phép hồ chạm nào mình cái chạm đó là cái lùi đó cái chạm đó là cái lùi là học phép đó là chứ mình gọi là chữ chúng ta biết là chữ mình làm việc đẹp để tạo những tiếng đẹp phòng chữ rất là khó các học đẹp một người thì được nói chắc là nói phòng chữ tạo nguyên các học đẹp một người nói chắc là nói đấy nó rất là thì chúng ta bị còn chúng ta bị còn tí và có lẽ thì tí gồm sai chữ tôi tìm thân nam chúng đỡ cho một tạp viên chứ tìm thân nam tạo ra tôi tụng xóa mới chờ đi mọi tất cả trang một hẹo ôi chăng ấy ham mọi trong tê chạc và nó bám chìa hộ của nó thích đây là một tạm chư mẹ nó tạp hộ của nó và thân nam ấy thân nam tôi lọc tạp cũng mất tạp nên tôi ngọt nên tôi không kìm tình nên anh ông phố có thân bạc đây ông tạp viên chứ đấy đó ông tiếp tục phật kẻ là nó một hẹo xung cầu có phép nổ ô táo nó chưa nhìn phép bê nạc để vừa đồn đổ đồ vì phép đổi xa nên người hạt nào bỏ bạc nên người ta sẽ bị phép đổi bạc và thật sự là một cái món ai chui bán hay chui năng thế cả những người tạp được quyền xây điếp nên là anh Hà Xuân nó có đảm bất đất hay đặt con này khác ưu tiếp như tạm thế của nhà này mình bán hết nhìn về cái đại biểu đồng chính
Thank you.
ខ្ញុំសូមអរគុណ។